Phungcham Haofa Lovers Association wui Phungcham Haofa phanit kakhane sāda Phungcham khuli rungmida khaleili, chief guest sāmida khaleiya ishiwui khayāshi khangayiya, Amei Khashim Vashum, the Honorable Minister for Veterinary and Animal Husbandry and Transport. Kala hili special guest sāda rāzangmida khaleiya, Sir Shanngam Shaliwol, the Divisional Forest Officer of Ukhrul, Akhui L Shimray, the DGM, MSPDCL Ukhrul, kala ili yurrāda khaleiya SDO, LM Block, Rohini Kumar, kala hiwui ngarānyei sāmida khaleiya, khu hiwui awunga, kala ram khongnaiwui eina rāzangmida khaleiya, kala khararnaobing, preinaosanbing, saikorali iwui ringkaphā salam mida leili. Ishiwui hikathā Haofawui program kasā hi machuklaga ringphālāk kahaiya akhana, khiwuivang khala jiakha Haofa kaho, kazika Haofa kaho hi mi kachungkhana ningkachāng, kala ngachānglāk kahaiya fa akhana. Kala fa hi ithum ramwui eina kashoka fana kaji hi mibingnala aruiya theimamanda, khayākashila mimamanda leili, kala ishiwui hiwui legacy, ishiwui hiwui thotchan, thotrinchan hi jirale, Tangkhulwuili khaleiya fa kala sāyur akhana kaji hi mamalaikhavai, mashimānkhavai da, ajala Ukhrul town li nathum katongkhana khanaowa kashokliya Haofa kahaka akha kachiva akha semsang kahai nathumnala kathei samphangra. Hi hi ithum saikorawui lanna kaji hi phaningung ngasakngaiya, ithumwui heritage na, ithumli awo ayina mita kahaiya sāyur akha, aman saklāk kahaiya sāyur akhana kaji hi ithumna phaningungsa. Kala hiwui kasak aman, kala hi hi ram khangateilila makhalei hi hi theilaga, Phungcham khuna hiwui Haofa hi khu, fa ayur khangatei eina manathailaga awui kachanga ashee chi shimānhaipaishina da, khu hili Haofa maningla khangatei makhanganao, kala Haofa hina ramli shimlāk kachivali haimida khalei, hi nganaomida khalei hi theilaga, lāka, kala hi songailāka. Hikathā ot akha singkasei kaji hili ramwui ningkhokha kasā akha zangphalunga. Kala hili mathukmida khaleiya, kala hili sakchangda sāmida khaleiya Haofa Lovers Association nashilila kachungkha masotmingaiya. Hikathā hina nathumna machuk kakhuiwui athishurda sāshokda khalei hi aremma mangasālākmara. Kala hiwui fa hi ithumwui lan akha sāda mashimān ngasakasei, ramwui kathānabing, kala ramwui awunga sāmida khaleiya, athumbingna katom sangmida khaleiya, khuikāda khaleiya program hi mashimānla thot thot tāda kum tharāli kuphaowa je, shimānhaowa je majingasakla, Haofa hi kachang hi phāsa jiakha Phungchamli lei jikho kajiwui khararchan hi ngavāching ngasakhavaiwui vang, phanit sālala masālala Haofa hi mashimān ngasakasei kaji hi nathumli i teomeikha hi hāngsangngaiya. Kala program hili thāda mathālāk mathālāk kahaiya program la sāmida khaleivala ningshiya. Pamwui kindergarten nathumwui laa kasāla leishinaiya. Guitar la, I mean your musical instruments khongmida khaleila mathālāka, hiwui vangla ningshiya. Ishiwui preinaobingna sāchithei kahai program saikora vangla ningshiya. Rāzangmida khaleiya nathum saikorala ningshiya. Kala hiwui thāda ngarānyei kasāli teomeikha thāda ithumva amingnao eina manei, nathumli thāda katom khami sāda ina aruiwui Haofa Lovers Association wui president sāmida khalei jaorali chang, Ojā Tenosanli teomeikha nashiwui hiwui program sākhavāwui vang, thāda katom sangkhami sāda hinao hi pānglan hi sāmingaiya. Kala nashiwui hikathā sākāda khaleiya, sāvāda khalei program hila mahaimei ranu, malingmei ranu, kala chuikhameiya, hakkhameiya program la ngasāching ranu da hānglaga.